Sejak 5 bulan, Jawa Timur belum diguyur hujan. Akibatnya sejumlah daerah di Jawa Timur mengalami kekeringan dan sebagian kawasan hutan serta lahan kering terbakar atau karhutla. Dengan kondisi kemarau panjang ini, Forum Koordinasi Pimpinan Daerah bersama masyarakat Jawa Timur melaksanakan sholat istisqa atau minta hujan dalam acara Istighosah bersama. Sholat istisqa dan doa bersama ini digelar di lapangan Polda Jatim pada Minggu pagi. Seperti yang diberitakan beberapa waktu lalu, kawasan Gunung Arjuna, Panderman, Semeru, Raung telah mengalami kebakaran hutan akibat kemarau yang panjang. Menurut Gubernur Jatim Kofifa Indar Parwansa, tingkat kekeringan di setiap wilayah tidak sama. Di sejumlah daerah yang memiliki kekeringan tinggi, pemerintah provinsi bersama Badan Nasional Penanggulangan Bencana atau BNPB mengerahkan helikopter dan pesawat untuk mengguyur air dari atas kawasan yang mengalami kebakaran lahan. Kapolda Jawa Timur Irjen Pol Luki Hermawan menambahkan bahwa sholat istisqa dan doa bersama ini merupakan bentuk ikhtiar setelah banyak upaya yang dilakukan oleh pemerintah dan jajaran aparat untuk menuntaskan bencana kekeringan serta karhutla di Jawa Timur. Mohon Allah berkenan menurunkan hujan yang membawa berkah bagi bumi Jawa Timur, dan tentu adalah hujan dan yang membawa berkah bagi daerah-daerah yang masih mengalami kemarau, terutama yang sedang mengalami karhutlah di beberapa titik. Kami mengumpulkan masyarakat Jawa Timur, kumpul semuanya di sini. Alhamdulillah, mudah-mudahan Indonesia semakin damai. Permasalahan-permasalahan yang ada di Indonesia saat ini, di Papua, di tempat-tempat mana yang sekarang masih bergejolak, dan mungkin rangkaian di Jakarta sebagai pusat pemerintahan, supaya cepat permasalahan-permasalahan selesai. Diharapkan upaya ikhtiar ini akan membuahkan keberkahan dengan turunnya hujan untuk menuntaskan masalah kekeringan di sejumlah daerah di Jawa Timur. Dari Surabaya, Jawa Timur, Tim Liputan melaporkan.